Hér fá þið að heyra sögu mig og minn ástmann hann Gunnlaug í gamla daga. Hæ. Hæ. Ég skoraði á tafl. Skaka mat. Gunnlaugur og ástunga. Eftir allt sem ég hef kennt þér. Kenndar það bara betur. Gunnlaug fór til Noregs og hitti þar Eirík Jarl sem hann rak úr landi vegna þess að hann með sull á fæti og var orðljótur. Fór svo til Lundina í Englandi, Írlands, Orkneyja, Svíþjóðar og fór svo aftur til Noregs, kom það flott kvæði fyrir konungana þar og fékk flottar gjafir í stað. Hann fór til Íslands. Á leiðinni þangað heyrði hann að Ragn var að fara að giftast Helgu. Ósk. Viltu færa með vatn?